Nabonun, nilhah pha kahin demin in, muntina um, ka channel ve jouse. Nahet sasau, namu jing sau hijongle, tampi nong namu tauvin, nahe tauvin, hijongle tuni hin chomcha hin gao kihoulun, tu jingkah thilsoh ahi na, tapho lang a chun WhatsApp dunga nanamu soh kei diu, nanahet soh kei dung ahi tauve. Chua thu hi neokhat ken hung sei inge katin. Kalunggel kahin sei ding ahi na, tu jingkah chun kikapto nong nasatah in aumin, chuban le langa khun, Tangkhul ho, Kacha Naga ho hin, tapho a eimite in khat eihalpeh in, ban mala pana chun hung boi panpan hi amaho in nong in khat hi kihalpeh ahin, chi gelgel a le eiho hin gal hi aum tapoi, ahiloule gal hi athip tai iti phat phat leu, tabanga hi kikaptona, ahiloule tabanga hi in halna hi hung kipan paipai ji na. Veve leu chun, igalmite hin eiho hi eitup tenten u hiuvin. Igalmiten itile Kukite in le lou ahilou mi kathat thei dem tia pan nasatah la u hiuvin. Na hichan dia hi min eibol uva hinla eiho hin amaho chunga hin imacha isei khapouvin, condemn le khailou le ipi hijongle ibol khapouvin. Amaho in khat hal jimai a amaho in Senapati lang blockade bon abol pai jeng. Eihon blockade bon hi ibol ong ibol. Eiho hi itham in in le lou eihalpeh ikipah u ham la khe na. Imacha ibol ngam pon, bon hi lam blockade hong khat chan ong iboipi. Amaho chu in khat kihal a le bon blockade kipan paipai jeng na, min hitabanga hi min asopi asanggam ingailut. Eiho lah hi na kingailutna ahiloule kihepina hi ei Kukite sunga hin aum tapoi kiti le kijou lou ding hi na. Ei lah hin kingailutna imacha um talou, kilungsetna jong um talou hin. Chijeh a hi pohnat jeh ahiloule ilungthim nat jeh ihet lou hitauvin eiho hin na. Angaina isei u tam la kihe talou hin. Min hi, min in le lou eihalpeh ta, eiho lungmon lhamong a ium uva, imacha bol louva ium pau hi, kei kadatmo ahi in na. Nanghon ahile, igalmite in nakihal u, nakipah u ham? Ahiloule, nangho, ipi ham, nalung u dam jo ham, na in u nahalpeh u jo khun na. Hicha, amaho bon in khat lele kihalpeh, amahon bon blockade ho kibol, mite kithu thei dan, mite pan dan khu ve mai uvo na. Mite pan dan khu tol jen jen mai. Chuban Leplen langa hung hin sepai te hung kiladoh a pat a eimite khu kibolcha kit hita na. Hitabang chun hin. Leplen langa hung, min eikap kit u, tapho langa hung kikaptona nasatah a um kit, hitabang geiya chu min mun tin eisuboi, eiho mun khat jong kisuboi jou lou. Chuban le eima chenna maimai jenga hung hi, eiho hin thu kinei jou lou, eiho chenna maimai jeng, eiho gamsung ahiloule, eiho Kukiland sunga hung hi, ibol, bon blockade ho nasan jong ibol ngam lou hin, chi igel a datmo um tah ahi na. Hichan geiya miten eimusit, miten einuisat tauva. Eiho lah, hitabang bep seu kihi nalai, chuban le, lamkai e kiti ho lah kineppi thei umlou, lamkai e kiti ho lah amahon, hitabang boina hahsatna kiti ho hi, amahon dei talou u, amahon agu agal a, hitabanga chu Meitei te toh itile chamna um thei ding ham, Meitei te toh itibanga kijotto thei diu ham ti bou. Koimacha vang chu gal hi akidei poi. Tuchung maimai a ve leu chun gal jeh a hi thil lhaso atam atam. Chuban le ei lah, eiho chenna lah deh deh ve leu chun dammo hahsat nia doctor a iga kichi, doctor them la umlou. Chuban le doctor ho ga kineppi thei umlou. Doctor ilhun sunsun jongle manchah kanei kim pouve kiti kihi nalai ahin na. Hichan geiya chu gal nei hi aphatchom lou dan. Gal nei hih leu hen adammo, anasa dammo tampi hi phaisung in kijen lou dam inte kati nom ahin na. Chi amaho Meitei te chunga kapanpi man ahiloule Meitei te favor a kasei hipon. Eiho lah a hi thil avat dan pa kasei ahi na. Eiho lah in tabang thil avat pa um da le ipi dinga eihon mun dang dang hospital kijo. Adehset a neilou chaga te a dinga chu lai eiho mama hi kijen u ahi ma, lai a iga kijen nongle manchah le, lou le a ikim lou jeh a thina manna toh dimset kium nalai. Tabang chu hi na. Hijeh a chu eiho hin gal hi kidei poi. Hijongle miten eimusut louna dingin um itin, miten einoise lou dingin um itiuve. Mite khut noiyin kithol poute, mite noiyin kithol thol poute kati nom e. Tunia hi kasei nom pen chu imacha dang hipon, tua hi eiho hi, eiho dinga chance hoitah ahin. Hiche hin kilhaso kalkal u chu imacha imu, tua hi SAUT jong hi kilhem lhem, kilhepna bou kinei ahitan na, imu diu, ivat diu khatcha um talou ahi. Hiche ho hi hoitah in gelkhom utiuvin, lungthah gelkhom utiuvin, akoi koi hijongle eima nopsahna ding, eima phatchomna ding kiti hi ngaito to to bou utin, amipi hin ipi kingaicha a, imipi hin ipi kidei ham ti joh hin, alamkai lang ho jong ha focus jo utiuvin. Nangho ahiloule kihou thei, nangho ikhat, nation ho nanop nop nabol thei ipouvin. Amipi kima, amipi hi thudoh le donbutna hi nei jing jing ding, mipi ten ipi lunggel anei u ham, mipi ten ipi angaichat u ham ti hi het, huti lou laisea chu imacha hithei lou diu. Abul a pat a hi eiho hi, abul a pat a dihlou chu ale alang chan a idihlou hitan na, ale alang supha goi jong lou, isuhphat jou lou diu. Ajeh chu abul ahung dih talou jeh a chu ale alang chu naga suhphatna ding chu hithei mong mong lou ding, kana mong mong lou ding, phachom lou ding ahi. Ti chu kaga sei nom in tunia hi, chilang Tapho lang toh Leplen lang kikap tou jeh a chu, ken jong amipi hon hetsasa jong ahelou lai ho ding le, ahet nailou ho ding, hetsahna dinga kahin sem ahi na. Kahin semna chu hichan chu tan. Tin athi mang jong chu um jong umlou hin, hijongle, chu chu ha sei pou tiuvin, ipi le tuni kaga seidoh nom pen chu imacha dang hipoi. Tua pat in eiho jong mi lamkai bangin um taute, mite chondan, mite noiyin um tapou ti, ti chu chomlang kimtah hi tunia video kahin semna thei chu chan chu tan tin, ipi le tuni video kasemdoh thei chu chan chu tan tin, phat dang kit dan le video in kimuto khom taute. Hijongle nabonun ana damsel tauvin o.